Ban daa n baŋ maa ka sa ku lahi muɣisi suhu biɛɣu. N yuri bi yɛli ma yɛlimaŋli, o yi di yɛli ma, n naan ku lahi ku n saha, balle o ti zali ma sochira. Salimani paɣa n-nyɛ Haji Jumai, ka Jumai mali arizichi pam. O daarizichi ŋɔ daa bi mɔŋ o yidan jilima tibu, ka bi yu tab paai tariga. Amaa tooni ha, Labzoro n-daa ti zaŋ o maŋ leei jaŋkuno n-no nyɛmnyɛm na ti kpe ba, n-fa Jumai yurilim ka che Salmaan. Di tu ni n yɛla Naawuni zuɣu, man so lan ka yili ŋɔ ka ʒiya. N suhu yɛla a ni. Ti zaa mi mi ka doo yurilim mali yaa pam, ka yuuni Jumai yurilim kpiɔŋ la yɛla, ka bɛ yi ti waligiri tab ka na bɔri tab ŋuna, bɔ n-yɛn niŋ di nyaaŋa? Ka so ʒiya 2000 is not a problem. A ku mi ma ka yɛn boli n a ni tooi boli ma liɣiri. Dim sɔŋɔ a yi kunna nyin ʒim 200 million maa maa. M pahi a nuu ni biri ka gbubi a napɔŋ ni din la m-bala. Yulimi sinii ŋɔ, o bi yɛli ma yɛlimaŋli. Ka di kana kpɛrikpɛri tiba kamani Haji Jumai Saida, Salman, Dabzoro, Red Boy, Afa Tufeeru, bɛ zaa be sinii ŋɔ ni. O bi yɛli ma yɛlimaŋli. Sinii ŋɔ bɛ a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Di zaa bɔbili maa be Haji Jumai Sanaa Taai Base. O bi yɛli ma yɛlimaŋli. Yulimi li. A baŋ piriba taali bɔ ka n tuma, ka ninsalinim ni piriba mi ka kpiimba ni. Sharifatu Yisa n-daa yuuni ni o tizɔr o ni dɔɣi ti o ka o wumsi, ka di ti bi niŋ ka o kpuɣ o duŋ. Di duŋ maa daa paala tariga. Di zuɣu bia ŋɔ ni daa ti yɛn niŋ amiliya, o daa toomi zani n-laalaata chinchini. Dini n-daa di o piringu ŋɔ nyɛvili. Amaa bipuɣimbila ŋɔ kalinsi nyaaŋa, o daa yimi n-taɣi tiŋa. O tiŋ ŋɔ paɣiba n-to ka a bɔri mahim nya o. N-kpuɣ o hal ti yɛn niŋ o amiliya. Ashee a bɔri mahim yili kpɛrila ni nya o yidaan kuro ŋɔ. Amiliya ŋɔ biɛɣu neeya ka o yidaan kuro ŋɔ yɛn kana amiliya ŋɔ ni. A tɛhaya ni o ni kana ti nya bɔlee yɛn niŋ di nyaaŋa. Yulimi sinii ŋɔ, Zani n-laalaata. 3 and 4. Paɣa bia ti bɔbi ma lala. A biri bi chaŋ yiŋa. Chaŋ ti nya a nasara tariga ka ban kpalim saai. Tiŋ mini ko nyɛ buta, puo ka o yina ka tali liɣi puo. O niŋ ka maa ka tali liɣi puo. To laa ka o bɔri maa. Piri ban daa suhi a mi chinchini maa. Di daa kuli chɛla nuu ŋmɛbu yim n-daa naan baŋ o nyɛ ninvuɣ so. Yata so mini Fauzan daa miriya ka ti lɔri maa. Ti mi ba soli ka bɛ gari. Ni wula? N zaɣ bilifu ŋɔ ka bɛ ku a ka a yiɣisi ma zali lala wula? M paɣa, ka wula ka a chɛ ka n yi dama a lee biri o? To yɛn dila a nyɛvili. Zani n-laalaata 3 and 4. Sinii ŋɔ bɛ a mi bi kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa bɛ Aʒi Jumai Sanaa Taai bee sinii maa ka ti boli Zani n-laalaata 3 and 4. Muhazu daba anahi ka ŋun ti ku ka nyin zaɣ kuri ŋɔ sani nti n bahi ya ni a paŋ o liɣiri ka a gba ka hankali ka yihi paŋ o. Sinii ŋɔ ka ti boli One Dawn, ii One Dawn, yɛla dɔniya kpe ka ti yɛn gabigi li. Bia daa yiɣisila bi paagi o ma o ba yiŋa ka mi bɔri ni o baŋ o ma ni kpalim shɛli ni di niŋ hali ka o ba ti kari o ma dundɔŋ ni ka ba ŋɔ mi je o yɛlibu. Baba, n di bɔri ni m bɔhi daliri shɛli din taɣi Ka ma ka yi ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. So n-kani ŋun ni tooi yɛli ma ni bia ŋɔ labimi kpe bee m paɣa maa labimi ka n chɛ ka o labina, n kari ba m-ma. A ka alaafee? Wula n-ka alaafee? Man lee mi alaafee ka a ni ka alaafee? Subhanallah. One Dawn. Di zuɣu bia ŋɔ daa ti kpuɣila so bɔbili m-be ba ŋɔ din galim gam. Hal o daa ti zaŋ pirinsi na gba ka bɛ varisi ba ŋɔ je n-di samli zimbu o sani bihi o ka zimbu o kana bu ba ŋɔ. Di zaa yoli ka ba ŋɔ zaɣisi o yɛlibu. A ku saɣi ni gbana maa di yɛn ŋuna a bia. Yaha n-je n-je. Man ŋuna bi bi diri n samli o, man bee n chia ni chia maa daa a ti yo, man ko yɛn dihili la dunia ŋɔ. Sonim sa pa ŋuni, bɛ pahimi puni maa, so biɛɣu ka bɛ sa zaŋ niŋ di ni. Muazu, a mini a ba yɛtɔɣa ŋɔ maa o saɣisiya. Muazu, ŋuni lee wahala a yɛtɔɣa sani? One Don, Agbagbolo Shindooni yuŋ zahindi tuuri sonima ka zaya ni o paɣa gba chaŋ ti di so tim. Zuŋɔ paɣa ŋɔ di so tim ŋɔ, zom paɣa kpalinga, yɛla bahigu ka ti yuuna. One Don. Ka to tom nyɛli ka ti tɔhira. Daantali maa nim shɛli a ni daa ku gbubi tɔhiri maa, a mi lagonim din daa bala. Ma mini Jɛfsi hata ti zo bia maa gbali paɣa n-daa bala maa. Mama mi naan dɔɣi bia maa, a dɔɣimi ka o nyɛ tayaɣa. One Don, A nyɛla a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bi ya dahdali. Sinii maa ka ti boli One Don. Daani jima ya ka mi kan chana. Daani ka chana. Bo ka niŋ kpe ka chana. Ya. A ʒini daani chana bo ka niŋ. Oh, tii ka niŋ. A mi la bɔ a niŋda. Tii ka niŋ. A mi la nabi mali shɛli. Ka mi la ka a nyu tii ŋɔ ka tuma ni ka a maani shee na chana ka zaani ka a bɔri na chana. So a nyu naa maa boli tuma ni mari tuna niŋ tii maa man gba bɔrila tuma chani ka ʒiya. N gba bɔrila yi. Naawuni zuɣu a mali problems pam. Eh? La. Abba, a bi nya ni niŋ late shɛm. Kai, n je gbaŋ. Aʒia, yɛm bɔrila tii ni nyu. A ni nyu naa maa, ninsali n-nyɛ n gba. Asipashin ba, man gba bɔri ni n nyu tii ka chaŋ puuni. To man tii maa bi kɔhirili kpe. A ni ku bɔri problems ŋɔ maa zuɣu, man nyaaŋa ŋɔ maa bi kɔhirila tii. N ŋɔ time bi na ku yiɣisi, man a mi ni man daŋ la chandi, a bi nya tam a lan naba seven maa, seven na bi ŋme ba. So bɔɣa a bɔri ka yɛra? Man niŋ a ni daa. Di saha n yiri ti damma ŋɔ. Man din ka n yɛri maa, yɛri niŋ ka a da. Aʒira, m bɔrimi ni n yɛli ya, a ni nyɛ dunia yɛlimaŋ zuɣu, kaman bɛ ni ti boli ni paɣ so ŋun kahiri tiri nini m-bala, a jɛrigiya pam, a haŋkali bi wuhir a yɛm. Ka a yi dali nyɛ ma, mana niŋ a amiliya, ka m min a beni, ka a ʒini kpe nti ka wuhi ma ni man nyin ti da ti, why not ka a ʒiya ka bi niŋ bɔzuɣu ka n kpaɣ a? A kala alaafee bee a kala yɛm? Nahi n-nyɛ a, a bi tɛhiri viɛnyɛliŋga. A nyu a ni ti kaŋ li pa tab shɛm maa di na paai lala. Ka nyin sɔŋsim ku nyɛ din ni maa. Wula sɔŋsim? Ya ka n chani maa ka ka daani ka n chani maa a bi mi ni tuma ni ka n chani bee ninvuɣ yoli n-ka n chana. A. Dimsɔɣilo, a ni chani da shɛli maa, m mini lala daa maa din lee ka di tu. A mini li zaa nyɛla dama yaa din ni ka ti dira man je yɛtɔɣa. Naawuni ni bɔh a ka yɛm bɛ bi diri fiɛli lala. Yɛm ka a niŋ maa. Chɛ ka dama di tum a di tum a hankali wuhi a hankali wuhiri a yɛm. Wula jɛm m-bala? Bɔ jɛma ka a tumdi shɛm maa? A ka hankali. Ka ti mi nyɛ bo ka a bi nyuli ka ti da taali o man jɛvuri. A ni daa lɔŋ ma la, ka ni taa nyuɣa di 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 dɔba ka ni ka ni daa ka wɔn kuhi ka a yiri maa. Bɛ tum o ma ni ti ni nyuli ka wɔn kuhi maa. Yɛri da ka mana ni yɛri taba nyɛ ni bi chɛri ma mini chaŋ. N tuwa zuŋɔ tuwa biɛɣuni, n tuwa zuŋɔ tuwa biɛɣuni, ni maa ni shɛm. A nyiriga, a nyiriga, na a chɛ kaman n tuwa na Naawuni biɛni, n tuwa Naawuni baŋ mi tuwa niŋ ka yi ma ka yi ka loori ku chɛ sa, ka loori ku luhi ku a ka n naai wula. Nyam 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 ni sani ni niŋ sim shɛli. Kaman n Duuma Naawuni yaa, kaman a ni nyɛ n Duuma Naawuni, Naawuni nam saɣindi o kum, kaman shɛb ku beni, bɛ ka dunia bukaata, di di ku tuni kaman ban booni zaa Naawuni yihi ba ka chɛ dunia maa, bɛ zaa saɣindila dunia, bɛ niŋgbun kpiri ŋɔ lana. Din pɔbi ma zuɣu n-chɛ ka m bɔri ashee, m bɔri ashee. Din muɣisi ma zuɣu n-chɛ ka m bɔri ashee, leeti, m bɔri ashee. Bɛ kali nɛma amaa Naawuni zinjira this thing that dum ti ka ti mi shi stress ka Bra bahala so. Ma dress ma ni da bi na la bra. Di yɛri man bɔrimi yaa ba ba ma ma daa bɔrimi yaa ni di kali kama lesi chacha ka tiɛhi kama mi Ban chani niŋdi amiliya ni ka suri niriba lihisi bɛ a dira da ka se lihisi ni ya. Mɛ kaniya kaniya a ban kali ti chiro. Tɔri ba ba naa ti yɛ shɛli ka di bɛ ka India wear. Ka so naa yina a yɛn wo maa maa ka o naa niŋ tiri gbahi o ni yɛ zaɣ maŋli maa bɛli. Ni ka ti kana ti mɔndi saŋ ka mali saŋa la chim ka ti tum soli ti ni mali ti ni paɣi do tali hɔɔsira zaa chin jira ni yi piga pa ni soli yɛ piga pa maa ni nyɛ ti mali saŋa la chim tum soli ni maa ka a sɛ a shara ni o biɛw o daa yɛ gbɛ yɛ ti gbɛ ŋun ka gba o ni o vɔɣu lɔŋ shara ni o vɔɣu lɔŋ ni o bam zaɣ ni saŋa la chim ka ti tum soli paɣara bi bɛni mi ka paɣara bi bɛni ti ni ku suhuri a bɛ a mali ni Zaa. Bi paala ti nima ka ti ni dili. Zaa. Ma ban bi mi m-mina biɛhigu. Ban bi mi, o yɛn yɛli chɛma. Nyama a ni chaŋ ti lahi paɣa zuɣu, di ti nyɛla zuɣu ni kuma. Kɔhi ŋuni yɛn kɔhi ʒila yaa ni bɛ kɔri ka o lahi doli nti ti o nuha. Mira, pa ti ʒi dunia shɛli ŋɔ o. N koodi ŋɔ maa di ŋmanila di kpɛrila nɛma. Din daa niŋ Zoma, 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 zoma. Oh, za chichi ba. Mun ka garga mai yi ba din din gwamnatin ya din ma sha ni na kan bana dan. A a ba la. Mai wula. Wula. Bini ya mai is it the front or the back? Ah ah. Oh, where? Da, amara ba. Aja. Ka nande. Da ba ma. Aw ba. Da, aw ba ma. Ma da biya mi ma. Ma da tu da biya mi. Ah. O da do. Eh, da do kana tu yi ba. La. Ka pa da no. Ah. Ah. Ana yin kunye ma zo na ma pa ba di kan. Mo ma ma kunye zo zo chichi ba. Mama chi. So ne da na mpa mo da na mo lash. La. Je o le mo ti. Oh, da so chichi ba. Ah. Kan wo ma ni jina gusta ko renya. Check out la. O ba ba ma. Okay. No problem. Marsu yau. Eh, bisu. Amara lafiya. Eh, na da fara. No problem. Okay. Kamar kan zamu da su. Wa ba ka dai na fa ma dai. Eh, da ma na za ku sai ma. Ah, zo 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 hola. Ba ku kinta tso kwanto. Hula. Ai! Ka fi ba ba ti ti ma ka ba ngo. It doesn't really matter. Ayi dambala, it is your duty. Ayi dambala, responsibility nya. No kuna ka chin to to ka no kom ko du ko zi ba. Ayi chama. E to ba no puho. Ayi bo. This oh bi na o o o ma la buka se no mo mo tra. This ama no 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 ka ja ko. Ha di ye mo su su ko ba yi da ku yin ka. A twa ba pa o. Do to ko mara. Ayi no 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 no. Tilpa nim gon niŋdi la amaa diini bi doli o yɛn tum ka gba tum. N tumdi ka gba tum na n waya ka di nyɛ ŋun daa lee bɔhi na bee nyini bɔhi. Chɛ ka ti yɛn tabi yɛlimaŋli o. A ni mira ni doli ma ka doli shɛli yaaya bee doli Bɛ ma bɛ ma a je noli bɛ ma. O bɛ n doli ka doli ko o ma a nyɛ a gbaari n bɔri mi n zaŋ kpe ka di a fiila kam. You see, sa shɛli kam n yɛra mi a nyɛ piɛɣu piɛɣu suŋ. Ma ni sali maŋ m-bala, maa zuɣu m-bala, yɛlimaŋ ku yɛra ŋɔ. A wuhiri ni firiji bee bɛri maŋ ni tooi kpi kom ŋɔ. Daddy, ka lahi ka telefon nim A ni nyama n kuli kpahi ni ʒili ŋɔ. Nonsense. I respect that. Ku yɛra ŋɔ. Chɛ ka n chɛ ka o baŋ. Maa mi di zuɣu ka miri miri bari gɔrima maa di zuɣu ka n yɛri lala yɛlima n saɣisi ba sɔrɔ maa sɔrɔ ni saɣisi suma sambani amaa sɔrɔ yɛlimaŋ lan bi yɛri pam man yɛri ba pam boo n yɛri ba pam sɔrɔ maa a baŋ a ku yɛli yɛli maa Naawuni ni nam ti maa ti zaa pa yi paɣa ŋun bi saɣi shɛli kaman yɛn maandi di zuɣu paɣa sɔrɔ a baŋ paɣa sɔrɔ lan yɛra a fɔrimi n kpa ma mi n doli n yɛri din maa a fɔrimi a yi dari n bala n yaa nyɔŋ ŋɔ ka bi ti ni bi ti ti paɣa sɔrɔ maa ni yuli ni yuli maa. Okay. chaŋ. Bukun chaŋ. To di ku tooi niŋdi lala. It could even niŋdi lala but not in my presence. Ah, bɔka bɔka niŋdi shɛm maa. Ah, a yi chi tambiri ku yin ka di tum tum daa chaŋ ti tum paɣa miri paɣa ni tum o niŋ binshɛɣu. A ti niŋdi ka bɛ daa zaŋ mi pa simbira zuɣu kuna yuŋ maa yɛtɔɣa bi lee taba. Chɛ ka ti yɛli yɛtɔɣ yɛlimaŋli wuhi o. A nya mina ni dɔba ka yaai shim zuɣu ka muna ka ti gɔra, ka biisi ni kɔŋko zuɣu ka muna ka ti gɔra. Nyama yi yura ka wala chiyaama dini ka alijanna din yɛn ta. Ma mina mi muɣi ka wala chiyaama dini ka buɣim din yɛn zaŋ ti ma. Sokam tuma n-si yɛn saɣim o. Di zuɣu miri hoo! Baa maa maŋ hoo! Yoo! Ehe, ka o baa maa maŋ viɛnyɛliŋga. Ku duba girma irin na duniya ta tare ni sanadi na soyayya kanta akan rasa lafiya ai fada an rasa rai har da dukiya ni ma na shigo Rukaya Bɔhi laɣim ka a ti zaŋ o dibaayi shɛm maa. Hmm, Rukaya. Yɛtɔɣa bimbala zuŋɔ dabisi muna ayi. Bɛ mu shiba ni ka kpɛ n-siɣiya shɛm maa. Sɔhila n-sa kuli kamina ka a tabi kpe ni kuɣu ŋɔ ka m bɔhi bɔ m-muɣisa ka a yɛma ni ka shɛli. Zuŋɔ ka n lan baɣisi labina ka a kuli lan tabi dikpuni ŋɔ maa ni kuɣu ŋɔ maa. Yɛli ma ni muɣisa Rukaya. Kpanku, a yɛlimi ni n tɔɣisi a din muɣisi ma. A gba a kuli mi din muɣisi ma ni. A lan bɔri din muɣisi ma maa, a gba mi din muɣisi ma. N tooi kuli nya a ni ʒiya ŋɔ ka baŋ din be a suhu ni. Amaŋmaŋ a mi m mini m be Shafiki ti alikaawali yɛla. M be Shafiki yɛtɔɣa m-muɣisi ma. M mini m bihi Shafiki ti daa alikauli maa di daa pala ŋ-ŋɔ. M mini o alikauli daa nyɛla o yɛn bɔ ma mi. Zuŋɔ m bihi Shafiki chaŋmi nti nya paɣ so ka tam n yɛla. A gba kul mi ni doole n-nyɛ li ka di muɣisi ma. A na yi be la a ni n-ti la yino, doole ka di muɣisi ma. Man ku lan nya o, di naami maa, man ku lan nya m bihi Shafiki. Rukaya, N yɛla mi a, yaa lahi yɛn di ma fiila nyin yɛlim ma Dagbanli. M bi wumdi fulaansili maa, a ni yɛli ma shɛli maa zaa n wumya. Yɛtɔɣ shɛli a ni zaŋ ti ma ŋɔ maa yaa, sɔhila ni sa kana ka a bi yɛli ma shɛli maŋmaŋ mi ni lala yɛtɔɣili maa muɣisa. Amaa m bɔrimi ni n wum a noli ni pɔi ka naan baŋ ni yɛn di ya fiila shɛli. Zaŋmi suɣilo ni yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ma ŋɔ maa. A di sa pun tɔɣisi ma ŋ-ŋɔ n-ŋɔ zuŋɔ a di ŋarimi. A nya a yidana maa yaa, a yɛn deeg o mi n-labi deeg o. A nyɛla ŋun yɛn kpe dundɔŋ maa puuni. Kpanku, din sani ka ti lahi yɛn niŋ yaa? Ti lan ka ti ni yɛn niŋ shɛm, o chaŋ ya, o chaŋ ya. Noi, noi wo no, wula ka ti yɛn niŋ? Wula ka ti yɛn niŋ ka o leegi n yidana yaa? O deeg o ka chɛ ma, wula ka ti lahi yɛn niŋ yaa? Rukaya, ya ŋɔ yaa, nir laɣimbu jiŋ zɔri ni a doli ti pa n-tia zuɣu ka o paai ti a. Kamaa zuŋɔ a doli m-pa n-tia zuɣu, mani n-yɛn paai li mi n-gbubi la. N yɛn chɛmi ka a baŋ ti zɔri maa n-gbubi li mi ni yɛlimaŋli a ni nyu. A ni yɛli ni n nyu maa, wula ka n yɛn niŋ? A wum ni yɛla maa, yaa chɛli yɛm bimbɛri ti ma. Ti ni baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm n-laɣisi kpe yili maa ni. Oi, paɣiŋko, a yi di niŋ li lala ti ma, n suhu naan paligi hal kaman ti bi mi ni n yɛn niŋ a shɛm. A ni kpe yili maa ni, a yɛn kpɛmi hal ti ni bɔri yimina ka kɔŋ yibu na. A wumya? Naawuni be ni. Ku lam ka n nya Naawuni zaɣ n kpe yili maa ni. Naawuni be ni. Paŋko. Luka n bɔri n bɔri ni nyɛla ka a lari ŋɔ maa pam. Amaa n nya ka bɛ susaɣiŋgu ni so ŋɔ dariti mi. Ami, binshɛɣu din mali ma ni m baaba o daa yɛli ma ni m be Shafiki o jɛma o yɔndi ma mi. To lala zuɣu ka dabiɛm mali ma. O ni labina zaa yaa niŋ suɣilo yimbi tɛha maa suhu ni. Chɛli ti ma yaa o ni labina kuli niŋ o suhupiɛlli Naawuni iko ni o nam puuni dabisa ŋɔ ni a ni nyu o a mi nyu o eh yili maa ni soli ka a ku doli kpɛri maa ka yɛn chaŋ ti kpɛ. Yɛlimaŋli. Yɛlimaŋli. Kɔŋko Naawuni jɛra. Amin. Man suhu maa pa pali. Kayatsu. Alligator. Naawuni zuɣu niriba maa di to ka o ma kaaya ni chɛ ka a biri ka bɛ ti yihiri bindirigu ka. A ku yɛn ni di maŋli ka a yi daali na ni a ti vuhi ban yihiri bɛ zaɣima n-wuhi. Kamani n ku yihi shɛm dɔya ŋɔ, n ku yihi shɛm ŋɔ lee viɛla m-bi viɛli o ka a zaŋ a nini kpaɣisi Bẹ́ẹ̀ni, bɔ bẹ́ẹ̀ ni. A yɛn ni bɔ bẹ́ẹ̀ ni. M bi o niri kpaɣisi. Eh, m ma na ku ʒiya maa, a bi wum ni puuni puuni. Ko ko kpe a bi wum ni puuni. Ka yɛn niŋ baŋ la a puuni kuni. Ka a bi zo ka n yaa ku yɛli ka Eh, a ni doya maa, di tu ni a kuli lihi nini ka baŋ ni kum bɔra ma. A lihi ni a bi mi ni kum mali ma. Eh? Sometimes brother boy. Yeah. Nyama, a di pii lala yɛltɔɣa. Ni nyɛ ŋun zaŋ pito zaŋ niŋ o ni ʒi shɛm o yɛn dila alaafee bee ka laa ka bala maa. Ti gba zahim maa, ma di bi tu ni musulimi yɛri bin yɛri shɛm maa. Eh, di bi tu. Wula ka nyɛ musulim ku yɛn zaŋ bin mirisi maa ŋɔ mirisi a maŋ chana? To a mi o, ŋun ku chaŋ maa, ŋun ku zaŋ niri kpaɣisi chaŋ maa, Naawuni zuɣu o suha, o suha pam. Naawuni zuɣu o ku yɛn zaŋ o pito din chaŋ dili ŋɔ maa, chaŋ dili ŋɔ maa, ka kuli ti duɣi ti o yidana ka o di. Mali zuɣu ka o bɔri maa. M po Naawuni zuɣu, eh? A ni yɛn zaŋ o niri kpaɣisi shɛli shɛli dini ka a kuli yɛn o suha pam ka viɛli gara ka kuli yɛn tiri niriba jɛma. A bi nya o ni chaŋ ti damdi zuɣu a tiŋgbani a na mini damdi ba tiŋa. A na mini damdi ba tiŋa. Kum kaman a chɛ ka a yi din gbiri kum a tɛha nyɛla a yɛn tihigi mi. N tɛha kaman di ni ku ʒiya ni suhupiɛlli di nyɛla zabira m-bɔŋɔ. A yɛla bi zabiri ma. Ka wula di pala bindira ka la fɔŋ ŋɔ ni. Baanim diba lahi be fɔŋ ŋɔ ni. Ka daa gba ni ku chaŋ daa maa ti da tiŋmaŋ maa, nyin kuli ku tooi ku chaŋ nti ku zani da bindirigu ka a ku boli yili ŋɔ bihi ban ku guhiri n-gariti ti yili ŋɔ guli nyaansi maa. A ʒina eeh a a boli bi so na ka bɛ ti da bindirigu ti a. Ni kuna maa di tu ka a bɔhi ma a diya, a bɔhi ma lala. Dinzuɣu ka yɛn bɔhi a la. Nyin bɔhi ma lala ka man bɔhi a lala. Yi nya n-nya ma. A bɔhi ma ka man bɔhi a lala. Eh? Kaman ŋɔya like n zilisi a yuli pam. Kaman zilisi a mi. N kpahimi puuni n tiɛha hali a ʒi pam. Ŋɔ yɛli. A niŋsim n yɛli. A ni be shɛm dina ŋun yɛli ma kaman a ni be shɛm. A ni ku su binshɛɣu kɔŋko nyɛla kaman binyɛhiri ayi dibaayi kɔŋko ka a su. A mi laɣiri bɔbu kaman n tooi bɔhi a ŋɔ a mi laɣiri bɔbu. Damma m pahi ma a suhura bed zuɣu koro zuɣu a nyaɣisa ɛhɛn doo mini doo mini gba na so n bɔri binshɛɣu maa ka paɣa mi o dooshi ka ŋun o ni kolindi o maŋ shɛm ka o yidana suhu paligira di ko ka a niŋda binyɛhiri ayi maa ko ka a niŋda di ʒi binshɛɣu. Ka ŋɔ mi nyɛ bɔ? Ma di tam n kpaŋ n maŋa. A ni kali binyɛr shɛŋa ma di gba viɛla. Ɛɛn ni doo m po Naawuni zuɣu to chɛ ka m maŋ. Yɛla ŋɔ hali a ku ʒiri vuri buɣim ka lee mi set eh ka ka mi din kpalim maa ka try din jɛri soli a ŋun bɔri liɣiri a zuɣu kpiya pam a ka yim amaa mani n suhiri Naawuni pam ni m mina zaa paai chiyaama ni alaafee kaman ka ti kpi ka paai ti Duuma la Naawuni m po Naawuni zuɣu a ni baŋ ni jahannama buɣim tula man ŋuni yaa n suhiri Naawuni pam ni n ku yɛn kpi ka gbubi a taali kpi. Taali bɔ ka n tum? A ni niŋdi ma shɛm, a ni be ma shɛm. Zom naa ka daa bindirigu maa nyin ku tooi ku dali. N niŋdi kam maa, a ku tooi ku da bindirigu maa. To di saɣi. N niŋ ni chaŋ ti dana. N chaŋ ti da bindirigu. Ya ni chaŋ ti dana. Ka duɣima ka n di. Lala lala n-nyɛ paɣa. Paɣa duɣirimi. Paɣa duɣirimi. A mi ʒi duɣu bee a yɛrimi ka m baŋ ni ka a ʒi duɣibu. Maa pa ninsala. A kuli ni bɛ ŋɔ kaman m puhi Naawuni zuɣu. A yɛn nira n daa tɛhila buyi ka kɔɣa maa. N daa kuli nyami ka baŋ ni kaman a viɛla ni kɔɣa. Sokam zaa ni yɛli m mini a yɛltɔɣa kaman ti daamila yɛltɔɣa a viɛla a diri a maŋa ka n niŋ a mali sokam miri a yɛli yɛltɔɣa amaa di nyaaŋa maa di biɛbu di kuli ŋmanila nira kuli puhi jaŋ ka kpi ka bɛ zaɣisi jaŋ puhi buhi o zuɣu lala nyɛ a kɔtomsi. Di da bin fara ŋɔ laa tuna a yɛli maa duɣimi la n-gari a taka nyam ka a duɣi a taka nyam ni a duɣi. Yɛltɔɣa maa wum a ni zaŋ binyɛra ŋahi ka di zuɣu wuhiri ni m bɛn ya yɛltɔɣa ka a wum din yo a sani a ni sabisi a maŋa Naawuni zuɣu ma ti ti doo yi ku niŋla amiliya ka kuna yɛn bi kɔŋ vuhibu din niŋ maa ka a niŋdi maa Naawuni beni a ninkpari wɔɣila bɛ ka jɛm ninkpara din yo a sani Naawuni zuɣu ka naɣila ʒiri Naawuni zuɣu ka naɣila ʒiri ai n ŋɔya nyama m puri na di bi zabi ma a mi a la zaani a ni niŋ shɛli maa di paya binshɛɣu din biɛri maa di bi biɛri ma a nangban waɣinli laa ka n yɛra maa Man yɛra yɛn ni da bindira maa wula yaa ka a n yɛra yaa kpɛm ti duɣi kichin bɔ kpɛm ti duɣi bindira m biɛni kpɛm ti duɣi Naawuni biɛni n Duuma Naawuni ni chɛ ka a zahim zahim viɛlli a gom shee. Naawuni chɛ ka a zahindi zahindi ka kom dira. Naawuni chɛ ka a zahindi zahindi ka buɣim dira. N suhirila Naawuni ni a zahim zahim kaman kaman ka loori kul ŋme ŋ-ŋmaag a. Kaman ka a zahim zahindi ka kom dira, ka zahindi zahindi ka buɣim dira, ka zahindi zahindi ka sonim ku kuhira, sonim ku kuhira. Bɔ ka n niŋ a ka a kari n ŋɔ kari tari ma? Ayi, a bi chami ka suhu doya di tu ni n kari bahiri a zuɣu. Naawuni ni chɛ ka a zahim zahim viɛlli. A bi chɛ ka n suhu doya. A du biɛri kam di tu ni n suhuri bahiri a zuɣu. Bindirigu zuɣu? Ee, bindirigu zuɣu. Bindirigu zuɣu. Wula ka a niŋ maa? A sabisi ma maa? A balila mi. A balila mi n tuwa. Ee. Cham ti bi nyɛla paɣaba Naawuni zuɣu paɣaba viɛli gara kamani n duma Naawuni daa ku tumdi n paɣiri bee India m po Naawuni a nya bi viɛli shɛm ka di wuhi m bi maa bayu la wula a ŋmari shili pam ka gari gari n pɔɣu mi bɛ a mo yɛ ni maa maa ka nyingoli suayi n tuwa zuŋ tuwa biɛɣuni a bali zaŋ ka kumma N tuhi a tuhi n tuhi a zuŋɔ n tuhi a biɛɣuni din yo a sabili ka naɣina ʒiri a puuni diri a bee yina Naawuni beni ka a ku yo gas maa ka di taai bulli n ku taai di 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 a niŋ duu maa puuni so din Naawuni bahi a zuɣu naɣina a mi la duɣubu paɣa boli la nyɛ ŋuna a ku chɛ ka n suhu dɔni n dihimi tabili kaman nyɛvili yibiri bɛ a nuu ni paɣa biɛɣu zaa. Ku duba girma irin na duniya ta tare ni sanadi na soyayya kanta akan rasa lafiya ai fada an rasa rai har da dukiya ni ma na shigo kofa na bubbugo kar in zama rago a soyayya ke ce na hango biyo ta bango soyayya jigo ko bani N ku kamina n mini a yurilim maa zuɣu ka n kamina n kamina ni a ti baŋ maa mi taali ŋuna n tuma taali paɣa ŋuna o bi chɛri o zaa Ninsal ku tooi chɛ paɣa zaa. Yani m mi ni kaman m mini a biɛhigu puuni n tum n tuma chuuta. To amaa pirila din kul niŋ ka di nyɛla kaman binnamdili kam sandaani ka bɛ sa ti yɛn timdi ti zaa ŋɔ. N kul kamina ni a ti baŋ ni tum taali shɛli ŋɔ ka a lee chɛ n taali pam domi m mi ni a mini paɣa yi beni. Ka a ti chɛ ka n niŋ so amiliya ka ti lahi labina m mi ni biɛrim be di puuni. To amaa din ku niŋ ka a nya paɣa maa, n kamina ni ti bo chɛmpaŋ a sani ka a chɛ n-taali paŋ ma ka chɛ ka m mini a labina nti be ka ti ni daa be shɛm. To amaa puriŋ la ni ku kari maa na, di wunjɛmnim bi zaŋ ŋɔ kani ka ye neen maŋa kani. Ka a ti dihi taba ni m pa nyɛla laɣiri, ayi, a ku lan tooi miri ma bee? Di zuɣu ka n ku chɛ n nini maa. A ni daa ku mi ma ka n yɛri neen shɛŋa, di zuɣu ka n ku bɔri ni n ku zaŋla a nɛma niŋ m maŋa n-kana ka a baŋ ni kaman wunnyura o ni ku bɔri ni ninsal miri paɣ shɛm, lala ka m bɔra. Ka n ku kamina ni n ti tim sandaani a sani ka a chɛ n taali paŋ ma ni amiliya shɛli n daa niŋ maa. M mi ni mistake amiliya ka n daa niŋ maa. N daa malila yɛltɔɣa shɛli dabam, daliri shɛli dabam daa chɛ ka n niŋ amiliya maa. Pahi nyɛ ŋuna n ku bɔrimi ni m mini a ʒini dɔɣi bihi. Ni kuli sani na ʒini laɣim paɣa kam mini o bihi nyini n-kuli nyɛ paɣa so ŋun a mi ti zaɣ kam mini a bihi so maa mi ni kaman doo sarati n-kana saɣiŋgu ku saɣim maa o gba ni tooi mali. M be Shafiki, ma amaŋmaŋ mini a ni kana ti yɛri ma yɛtɔɣ shɛli maa, a tuurila n suhu ni maa. Man mini a kul bela kpe, ka a yi n yɛla ni ka chaŋ ti bo paɣa maa n-niŋ o amiliya, ka lan kana ti yɛri ma ni man ŋuna man mini a yɛn dɔɣi bihi bumbuni nti niŋ bumbuni maa. A tuurila man suhu ni maa, buɣim ka a nyoori n niŋgbuna ni maa. A ni kana ti yɛri ma sarati ŋuni moto ŋmɛa ka di nyɛla sarati. A kuli nya ma mi ka n kuli be kpe. Amaŋmaŋ a mi a ni daa bɔri ma m baaba ni daa yɛli shɛm ni a ku saɣi bɔri ma, a ku saɣi bɔri ma kaman zaɣisi ka dola. Ka a ti chɛ ma ʒili kpe ka chaŋ ti bo a laɣiri la na. Bɛ shiri fin ya ni i dabba, i bɔri laɣiri n-gari alikauli palibu. Man mi man shiri nya ka di nyɛla yɛlimaŋli. Ka pumpɔŋɔ a ni lan kana ti yɛri ma shɛli ŋɔ maa, wula ka a yɛli ni man niŋ? A lan yoori ma la buɣim maa. A ni yɛri ma shɛm maa, di zabiri ma pam. Di zabiri ma pam ka be la. A ni sɔɣiri chɛ ka di zabiri ma ŋɔ yaa, a bi mi la paɣ so ni niŋ amiliya maa binshɛ shɛli ni daa bɔra. Maa mi Naawuni chɛmi ka ti dabba maa mini ka ti lahi nyɛ musulinima doo ŋuna ni tooi kpuɣi paɣa yuma ti lahi kpuɣi paɣa pahi n-ti lahi kpuɣi so pahi Naawuni ti ti la bibaanahi so m mi ni kaman ni tum sarigi shɛli ka bɛ tooi kpuɣi a piligu ŋɔ maa Naawuni pun program mi ni kaman m mina a yɛn nyɛla ŋun yɛn pahi sakiri di zuɣu n suhiri a pam ni kaman din mali ma muɣisigu nyɛla kaman m paɣa ŋɔ maa like o malila hali biɛɣu o mali hali biɛɣu pam lala wahalli maa maŋmaŋ chɛmi like n ŋuni o yubu bɛ Naawuni sani a bi nya saha shɛli kam a yɛla bela hankali puuni n ka o yurilim o yurilim shɛli dabam ka n daa zaŋ kpuɣi o maa to amaa di yɛn nyɛla ʒini tabili yurilim mini a mali ʒini tabili yurilim ka m mi ni kamani n ku tooi chɛ a binshɛɣu kam ka n ku tooi chɛ a m mi lan dihimi tabi yaa ka doo dunia ŋɔ zuɣu ni doo n-ku tooi kpuɣi a m-pahila n kɔŋko. A lan kana ti yɛri ma a paai o mali halli, o mari ŋ-ŋɔ, o mari ŋ-ŋɔ. Di mi di lan nyɛ man mi ya polo ka a yɛri ma. Man nyini n-chaŋ ti kpa a dazaba, din yɛn feebila a tiba. Din fiɛbiri ŋɔ maa zuɣu ka n kana ni n ti chɛ ka a baɣa. Pumpɔŋɔ man di bɔrila ti yɛn niŋ shɛm kaman ti yɛn niŋ shɛm kaman Naawuni. Ok, a mi ni m bɔri pam. Diriti maa ka di baai susu ka a lan bɔri maa. A yi kana ti lihi alaafee zuɣu ka n kuli bɔri a yɛli ma because mana m be dunia ŋɔ puuni susu kani pahi ti zuɣu. To yuŋ maa ka n masa call ma ni o bɔri ni o kana ti nya ti daa Domi ti ni niŋ amiliya maa ni kuli niŋ ka o kuli ka o bi lan labina. Ɛɛn tɔ noo mi kuli gɔri zahindi zahin shɛŋa ŋɔ ka o suhu be m mini a zaa ni. Ɛɛn tɔ o mi ni kuli yɛli maa mi paɣa kpɛm ŋun soya ti ku yi o bia ni. A ni ŋɔ a mali a ni yɛli shɛm a ka shee so o zaŋ kuli yɛli ma ni biɛɣu ni o sabi kara. Tɔ maa mi ni ku tooi mali saawara din chɛ ka yɛn chɛ ka m bɔla mali saawara ni o sabi kara. Tɔ biɛɣu ni sabi kara. Ka o yɛli lala ka a yɛl o mi. Wula ka yɛn yɛli o? Wula ka a lee yɛl o? O yɛn ni o yɛn kabi ni a yɛr o noli ni o ku chɛ ka bɛ ma din ti bɔra ti ku chaŋ ti puhi maa. A bi mila ti yili ŋɔ problem. O ni kana ka ti dirigu a bi mila ti ni niŋdi shɛm yili ŋɔ maa mini yili ŋɔ ti bi duɣira. Ti bi duɣira ka o kana lala maa ma di tam problem la. Aʒia, ka daa m ma yili o kanna zuɣu ka n yɛli yɛtɔɣa ka zaŋ nuu pa a bɔɣu zuɣu ka a miligi ma laŋ. M ma kanna zuɣu ka yɛli ma ni ti bi mila ti ni niŋdi shɛm dundɔŋ ŋɔ ni dira. N tɔma ti bi duɣira ka o ni kana ka bindirigu ka mari gba yɛn nyɛla yɛtɔɣa pala yaha. To tim suɣilo chɛ ka m bɔhi, wula ka m ma niŋdi dira? Ma ti darimi dira bee? Ɛɛn, ma ti darimi. Fine. Ka daa ti dam ka ŋun zaɣisi dibu. M ma kamina ka ti darigi o zaɣisi dibu. M bɔri dahin shɛli yɛtɔɣa ŋɔ, man kul bi bɔri dahin shɛli yɛtɔɣa, a mi ninkura yɛtɔɣa din kpa niŋ ban ku bɔri ni di pali kuriga maa, man jia vuri, man jia vuri. Ɛhɛn, o ni yɛli ma, a ni yɛli yaa m ma pahi suhu ni n nyɛ dabisili ni zaŋ paɣa maa na ka ti ka a yiɣisi yɛli ni o kamina, wula? Lala ka bɛ niŋda. So tiŋgbannim lu alaha ka a yɛn tuba ni bɛ dirila ŋmani pali. Din yo a samli, tiŋkpannima din yo a samli, a gbani chɛ o mi tiŋkpan bia nya ka a ʒi ŋɔ, ka di ka di zani a Ka bimbila nyɛla tiŋkpaŋa. Chiw ka chiw ka bimbila pala tiŋkpaŋa chiw bim a na mi nya ka bimbila bimbila ŋun bɛ ka o ninni chiw a chiw chiw bimbila ŋun ninni ni. Ka ninni ka zaa tooni. Ya di chɛ ka naɣibila ka ti a ni neesim nyɛ Naawuni zuɣu jɛra bi paai so bimbila chiw. N bi kana la. O di kana man doli o kana dama bindirigu maa di ti yɛn ŋmanila niriba duɣirimi bee binshɛɣu ti mi pun darimi dira n deei duɣu. Ai a ni ku dari shɛli diri maa o ni kana lala ka a ku yɛn da ka o di di ko m ma ŋun ka lala a ku yɛn darimi ka o dira. O ni nya a gbani tumtumsa. N kuli bɔrimi ni o kana ti nya a ni niŋ a amiliya, a ni be mahali shɛli din kɔŋko kuŋ ka m bɔri ni o Taaribo kam n-be a. Din ka a yɛri maa, ma di yi ni pali dina, bɔzuɣu ka a bɔri ni o kana? Niŋkurugu m-bala ka o yɛn yiɣisi ni o doli loori. Loori maa, ma di bi tu ni o kpɛri loori lala. Eeh, ma di tumi ni ti maŋmaŋ zaŋ loori n-chaŋ nti puhi o. Eeh, ka di wuhi ni ti tooi mi jilima. Dim suɣili chɛ o kana. Yaa, o pahi suɣili o kana, ka chɛ o kana. Ka o fiili n-firi ma ka nyini a. O ni kana ti ʒi a zuɣu, ma duri beni, ka m bela o duu ka a be a duu. O kamina, o bi ʒi zuɣu, o kamina. Naawuni zuɣu a yɛn kaman like bɛ ku yɛn ni paɣa kam ŋun kam yɛ bimbila, paɣa kam ŋun zooi bimbila nyama jɛrilim m-bɔŋɔ, tiŋkpansili m-bɔŋɔ ni neesim shɛli ŋun kam yɛ bimbila kani. Okay, bye. Ma, ka kamina. Ai, a kɔli. Aunty, Anula. Na, ka dabewa. Na. Ka yi maa zaa alaafee. N bi a bɛ n wandi n kuli. Ŋuna chɛ ka ti zaŋ n zaŋ bindirigu. Papa ŋun yɛn kani maa ku tooi yɛli o di kana ka mi di ŋɔ ti bi duɣira eh ti bi duɣira sokam darimi dira a o ni kana ŋɔ maa ma o yɛn zaŋla ninsali ni biɛɣu chaŋ ti fɔŋ wula ka yi niŋ. Di niŋ m mali baŋ kuma yɛrila daani saha n-chaŋ ti kpari n-ti o. Gaali lɔra ka bɛ lahi ŋɔ tiri mi ŋɔ shɛm. Wa kawa ba kawa. Wa kumbe no bwaba eh wa. Wa. Kaza. Tiribu. Ka ni ti bindiri shɛli ka dɔna. Shisa. Ma. Ma. Ma, ma mi la kamata mi la ana yɛrɛ de sama. N kpɛri ma ka nya ni du bɛɛ. Ma. Ma ni zu. Shɛli. Ai. Shɛli. Maa mi niriba ku ʒi o ko maa. Ma. Andi su. Ma tabari da pa. Le ni ku su sa. Aku ba ya ba ma za ma le ni ma su. Ma le sha mo su. Ai. Ma. Ma. Mini ma zuru bi na ba ta. Ma ku ya ma ba za shi ta se. Ni tu tuma tare. Ma ni yi bi ma ni se se ku ba ka mi tare ta tu. Dimi ne ka mi tu ne ta she. Ka mo sa ti ya su ka ba na ta su. Tu tare. Ngula mo su tu da ba ya ni ni tare. Ai. Ka binshɛɣu. Binshɛɣu. Man jɛra shɛli yiri bɛ man jɛra. Ka di niŋ ka di nyɛla ka ŋun tum sari amaa n mini paɣa n bɛ duu ŋɔ paɣa ni dɔɣiri bia ka yuli ŋɔ n suhiri di mi nyɛla ka a ʒiya niŋla binshɛɣu ka ka bi mi ninsalinima baŋsim maa bia ni di nyɛ ninsal ka tum sari zom Naawuni. Ai. Ai yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ saali n nyɛli zaŋ ti ma. Yɛltɔɣa shɛli yɛli niŋ ma binshɛɣu maa naan yɛli. Yɛltɔɣa shɛli kam. Yɛltɔɣa shɛli din beni ka n kpɛna ti doya guli yaa. Ba yinim ka n doya guli maa ni kuna ka nyuhi zaa yi paaya sokam kpɛna ni alaafee ka naan kpɛri ti tɔna. Yɛltɔɣa shɛli kani a ni taɣa so ʒiya yɛltɔɣa shɛli kani n kuli ku ʒiya maa n kuli ku ʒiya maa ka maa ni a kuli ku ʒiya tɛha shɛŋa kanna a suhu ni na bindirigu ka a ʒiya dinni. Maa mi din bɛ shɛm maa man dii ʒiri yɛltɔɣa. Ma, n kpɛ ka yina. Asia. Asia. Man bɔra a lan di. Yaɣa Da, an chaŋ. Da. Ka bɔɣa niŋ zani ka chaŋ. N bi di bindirigu. Kaman dee wula bindirigu? Bindira bee lan nyɛla bindiri bɔbigu yi ŋɔ. Ka nyini nyɛ ninsal ni niŋ bize ŋɔ ka bɔhi ma bindirigu yɛla. Ai, m ma gba garim maa. Ai. A nyɛla yaa zom Naawuni zuɣu, zom bi ŋun nama ka m mali bindirigu ka n di. N zaŋ o daba ata m-bala m paai bi dali maa na n daa lahi m baŋ ba ma ka a ti niŋla gaali ti ma ka m mini laa mini m mooi biɛɣu yi neegi a ni niŋ bindirigu sɔŋ ti ma ka n di hali ni zuŋɔ a bahi a ʒiya labina ti niŋ bindirigu ka n di a ku tooi chɛ ma ʒiya ka di lala aa di bɛni gala niŋ suɣulo nyɛma wummi n yɛltɔɣa ŋɔ wummi n yɛltɔɣa ŋɔ n yuli maa yi bi niŋ a ʒiya m mini a naɣ n-chaŋ daa maa ni. A mini a ni chaŋ. Chaŋ ka ti chaŋ. Gɔɣa yi niŋ daa ni. A'a, gɔɣa beni niŋ. Maa gba ni tooi zuɣu, maa di zuɣu ka o dan da binyɛra maa zali maa. O dami ka n gba, dini m-bala maa, sɔŋ ma n sa zaŋla shinkaafa na nti zali. M mini a ni, m mini a yɛn chaŋ daa maa ni. M mini a ni chaŋ ka sokam ti leei baŋdiri daa maa. Tiŋkpaŋ maa lan beni maa yaa, o lee duɣiri ka a dira, ka nyini duɣira. Sometimes kaman dee yaa n ŋɔ maa di ŋmanila a ni pili o gba tiŋgbana ayi dɔɣibu maa. Maa a gba ni tooi duhi. Ka bɛ mi ni zaa so ka di niŋdi maa, a di maa bɔ o niŋda? Bɔ o niŋda? So di tu ni a gba zɔri zohi, niri ni zɔri a bia, a zɔri o bi dabisa. Zanna! Zanna! Man ka yɛla yɛltɔɣa yoli ka chɛla. Wula yɛltɔɣa yɛli, m ma man bi yɛra yɛltɔɣa. Chɛla. Man ka yɛla yɛltɔɣa yoli ka chɛla. Suma a suhu. Suma a suhu. A na yuli ma, bɔri na dun ma ka o dɔɣi ma. Suma a suhu! Ma, Suma! Suma! Suma a suhu n nyɛli. N nyɛli! N nyɛli! Ma! Suma a suhu! Naawuni suhu suma di naai ban nyini. Naɣila mani. Shɛba bina ti kpuɣi tinduŋ ŋɔ. Suma a suhu! A yuli ma n nyɛli. Suma! A kum na na ti fama. Yaa suma a suhu! Ma ka a tuna. A ʒiya. Ma ka a tuna. So down ba mama. Ma ka Ma ka a tuna. Wai ko. A ni ni bala. Alaafee ka bɔra. A paɣa maa zuɣu ka n bɔra. A nya a paɣa maa ka tari m paɣa maa. A paɣa ŋɔ maa ka niriba ni liri paɣa m-bala. A paɣa ŋɔ maa ka bilichini paɣa m-bala. Ninsal yi mali paɣa ŋɔ maa, doo yi mali lala paɣa ŋɔ ti tuhi o, o gbuni bela. Di zuɣuya ni mali yɛtɔɣ shɛli din taɣi a. N daa yɛla yaa a lihi ka ti nya ka n ni so bɔbi bɔbi o zuɣu. M mi ni yɛl a li maa, m bi wum a damli, a bi yɛli ma yɛtɔɣ shɛli din ŋmani a zaɣa. M mi ni ku zani yɛtɔɣ shɛli maa, lala ka n na zaya. A yi baŋ ni a ka a ni yɛn bo so na ti pɔbi o zuɣu, man mali a. Man mali ni yɛn bo so n-ti a ka o pɔbi o zuɣu. A ka bɛ o. A ka a yɛn bo so m-pɔbi o zuɣu. A ka nyɛ bahi ma yoli. Man na yɛn bo so m-pɔbi o zuɣu. Ni nya tiŋkpaŋ maa ti ya ti ya paɣaba che di maŋa che ti ya ti ya maa di bim di maŋa che ka ku bo o n kpuɣi o ka zachi zaa liɣi n mali paɣa ŋun din yɛn bo n tara. M ma din sɔrɔ n tuma la taali shɛli. A bi tum ma taali shɛli. A taali ni nyɛ ma ni shɛli m-bɔŋɔ maa. Kul lihimi a ni ʒiya a ni ʒi ʒi shɛli. M ma wula ka n ʒiya? Lihimi a ni ʒiya ʒi shɛli, ka di nyɛla m ma mi a ma ŋɔ, mali ni yɛn gba daŋ n-duɣi ti a ka a di. M ma, yɛtɔɣ shɛŋa beni ha kaman di bi tu ni kaman yi kaman a mali ya m ma nya a ni nya m ma maa, a dila wahala dɔɣi ma. N puhi ni kpa bɛ shɛm maa, saawara m-pa kpalim m mini a sunsuuni. Di lan tu ni m mini a yɛli yɛtɔɣa ka a tahira bee ka a nya yɛligu shɛm polo zaŋ li chaŋ. Di bi niŋ ka m pili nya m ma. N gba zooya. M ma, a fiila ŋɔ ni kuni a, a yɛrila yɛtɔɣa ti paai ka di kuli ŋmanila kaman a dɔɣi ma maa so lan gbaai ma. A ni yɛli ma yɛtɔɣa shɛm maa, a yɛli ma li n-daŋ ka na bi wum yɛtɔɣa shɛli, ka a yɛli ma li n-ʒi ka na bi wum yɛtɔɣa shɛli, ka yɛli ma li n-ta. Ka na wum yɛtɔɣa shɛli ku guhi ma ma, Ei ka o saha kpe kum ŋɔ, ma maŋmaŋ ni zaŋ yɛtɔɣa maa na ti yɛl a. To baŋsim nyaaŋa a yɛn niŋ bo paɣa maa? A ni di ma fiila maa, n ni tooi yɛl a ʒiya? N ni tooi ku miri a ʒiya ti nyɛ mini bɔla paɣa zuɣu? Buɣim ku taai ma, o ku jiri ku ma, o ku ku ma lu. M ma, binshɛɣu beni, a ʒiya paɣa m-bala, n ku tooi yɛl o. Baŋsim nyaaŋa m min o ni beni hali zuɣu ni niŋ a mini o na bi tɔɣi binshɛɣu kam o zuɣu, ka na niŋ bo paɣa polo zuɣu hal maŋmaŋ hal bɛ ku yɛn yɛli o gba ku saɣi. N ni yɛl o n-kambani zuɣu, ka o ka ka di dima ma yɛla ti yɛn kpe, a ʒe ku kambani zuɣu ka a yɛn niŋ. O yɛli ma ni Naawuni bɔhi ma, Naawuni shiri bɔhi ma. M ma bia n-nyɛ ma, ka o kambani zuɣu ka di dima, ka n kpil o. Ka guhim bela chaɣ ti wum bee ka di tu ni a chaŋ ti suhi a ʒiya n-yɛl o, A ʒiya ni paai shɛm ŋɔ, m mi bi ŋum ŋɔ, m gba nya nya a yɛl a ʒiya ti naai, wula yɛn nyɛ li? A di o laafia ti naai, o bi yɛl a yɛtɔɣ shɛli, to m gba yi yɛl o ka o yɛli ma yɛtɔɣ shɛli, a yi yɛl o naai ka o yɛl a yɛtɔɣ shɛli, m gba yi yɛl o n-yɛli ma. Wala ka tɛm ban suɣulo. Ma tuma. A tuma. Mani. A tuma ma a yɛ ma ka na ba ma. Ka a ba nyɛ o yɛn kuwa. Tɔri patari. Ni tuɣiri ka a tira. Ni niŋdi shɛli ka bi tira. Yuŋ n lee paai yi tuɣi ni a yuŋ paai ka kpɛna du. Ni chana a chɛ ka tira ni chana mɛ bɛ yi chɛ saha maa ka a yi ti ni kpɛna duu ŋɔ. N poya ka n labisi ni chana duu ni kpɛna duu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Maraba. Ngwaya. An Na. Na. Aba bɛ wula. Na. To kama na to kama bɛ wula. Ala. Ŋɔ ka bara. Ma ala fe kan tana ma. O fulani bara. Ma mbora tuma. Eh? Mbora tuma. Tuma. Kaka na yawo. Nga tila ce ka buwa yi sel din da ke hama yan bora tuma. Ka bi yanin kyam na gida. Nan tabba hani. Tuma. Kama tuma wula ka bara. Ma dai kunya dundon kwalbo be mana paɣabu hali nɛma paɣabu gba hali di ku nyɛla tuma kam tuma kam din ku nyɛ dundɔŋ ni tuma ni tooi. A tin kan ka ji. N yila Namburugu na. Namburugu. Wai, ki hasa Namburugu. Kariga biri. Eh, ka bi bɛ wula. Ala. Tin ma n nyɛ bala. N nyɛ maa saa bɛ wula. Ala. E gbihira bɛ o. Oi. Namburugu nima. Ma. Na. Ma n baŋ a mi, a bi baŋ ma. A baŋ ma. Ma n baŋ a mi. A yuli booni bo? N yuli Rukaya. Bi baŋ a. Ma n baŋ a mi n ma. A baŋ ma mi? Ii. Lala. A nyɛli mi. N nyɛli mi mi o. Ka moogi di zuɣu ka man kuli leei Wayo. n baŋ a mi. Lala. Oh, na bi baŋ a. A bi baŋ ma bebo. Ma ni pala Namburugu m ba Alida pala. Eh, Aisha to biya be o. Eh, eh, an ŋmana ma pam. Wai, na ba ora na ha she gba be o. Wai. Iye ma sa be wala. Wai, in yina niŋ daba ayi. Ka ta kana ta bɔ tuma yɔ.